Igikorwa no hamagarira nk'urwaruka bagenzanje ushobora gukora ni uko bokoresha inguvu bafise, bagakoresha umutwe. Ibikorwa ni byinshi birahari. Bicare hamwe, baje hamwe, bakoresha imbaraga bafise. Buke buke ibintu biraza. Sawa. None Fizo ko asanzwe ari umusitare muri entertainment ya music, nawe ukaba uri umukomedi, none muzokorana collabo muri music canke muzokorana collabo muri comedy? Ivyo twicaye hamwe turashobora kuvuga ati kadukora uku. Nkashobora kwinjira mu muziki gatoya kugira ngo basi ngerageze kuba noduza level ndiko, ko bajya mbona ko bari hejuru yacu gatoya. Use the media. The light of Young Africa. Youth Media TV. Ya, sho ya, turabaramukize cyane, turabahaye mwaramutse na mwiriwe abanwanyi musanzwe mukwirikirana mukumviriza Youth Media TV. Muri kano kanya tukaba dufise umutumire ya wangu, ndamuravye naje ndumva ubwoba. Hanyuma uwo mutumire wacu numvise avuga yuko ari umukinyi wa comedy, akabica bigacika. Sha, je nukuri numvise ngo ahubwo aza ariko ariruka inyuma ya fambe azomufata. Hanyuma mutumire wacu tukaba Hello? tuguhaye kaze muri Youth Media TV, widondore uwo uriwe, izina ryawe, aho uvuka, kugira ngo abanwanyi ba Youth Media TV bamenye uwo uriwe. Kaze cyane. Ego, murakoze kumpa karibu kuri Youth Media TV. Ego, nsanzwe kwa zina nitwa Sindayihebura Eri. Ayo niyo mazina abavyeyi banje banyise. Muri filime nka comedy basanzwe bazi ku izina rya Elijah. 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 None Elijah ninde, niki, yoba akina comedy muri entertainment yahe, bimeze gute? Elijah ni umukinyi wa comedy. Ego, nkuko bisanzwe asanzwe akina muri timu ya Fire, Fire. ATV. Ego. Okay, none Elijah wofise Entertainment. management? Management wapi. Nta management? Wapi. Urumva Elijah ukora ku giti cawe? Jewe nkora ku giti canje. None Elijah, mu bikorwa vyawe vya entertainment ya comedy usanzwe ukora, nizahe ngorane ukunze guhura nazo? Je mbona mengo nta ngorane na zimwe mpura nazo, kubera yuko ni ibintu ninjiyemwo ndabishaka kandi ndabishoboye bien sûr. Ya, Elijah, none watanguye kwiyumvira igikorwa cyo gukina comedy kuva ryari? Igikorwa cyo gukina comedy haraciye imyaka 2. 2. Ndacinjiyemwo, mba nta gihe kirekire biratwara. Elijah, none wewe kugira ngo winjire mu gikorwa cyawe cyo gukina comedy, nuwahe mu comedy woba watanguye ico gikorwa ukunze gukurikirana cyane? Okay, umukomediye naba narakurikiranye kenshi bituma nimbamo kuba nokina comedy, hariho umutima. Ariko mu nyuma byaramaze kuvyumvira, naravuze ati si ngombwa ce nkina style nk'iyiwiwe. Sawa. Ndavuga ati reka mpindure style, ndavuga ati nkine style y'icomedy zitavuga, nkoresha amasinye. Ko azozo navuga ati nuwa hehe ashobora kuba yotahura ivyo ndiko ndakina, simvuge ko hari indi musanga zitugora. Okay, Elijah, none gushika muri kano kanya woba umaze gukina nka comedy zingana gute? Sha, ntazo namenya kabisa. Ni nyinshi cyane? Ni nyinshi cane. Comedy ukina wewe uzishira ku rubuga rwitwa gute, kugira ngo abanywanyi ba Youth Media TV baze bakurabe, baze bakurikirana ibikorwa byawe? Okay, ico notumirira abanywanyi ba Youth Media TV, barashobora gukurikirana comedy ziwanje kuri YouTube, ni Fire ATV Burundi, haba no kuri Facebook, ni Fire ATV Burundi. None Elijah, gushika muri kano kanya uri kuraraba igikorwa ca comedy hano mu gihugu cacu c'u Burundi, ubona yuko kizohava kigushikana ku ntambwe imeze gute? Je ngerageze kubiraba, vraiment intambwe irahari, ntiyobura, kubera nta kintu umuntu yokwinjiramo kandi agakemera akantu umwanya waco nta nyungu ariko arabona. Ndizira yuko ejo canke hirya y'ejo bishobora kugira ico bimare kandi bikabimarira n'igihugu canje. None Elijah, urabona je ndamaze gukurikirana hariho abakomedi benshi baha mu gihugu cacu bamaze gusohoka igihugu, tukaraba ba Mutima, turaraba ba Gasore baramaze gusohoka igihugu. None Elijah mu bikorwa vyiwe akora, nawe yoshobora kutwizeza ko nawe azohava asohoka igihugu? Vuba bidatinze ndashobora kukurira indege nkagenda. Yego. Harumva rero rutemikirere ubu iriko irashuha kugira ngo izotere igihangange. Cane, gusa rero ntibayitwike gusa. Oya, ivyo ahubwo. Izotwika ivyitwaye, ahubwo se ntizotwikwa kugira ngo ishobore kononekara. None Elija, mu gikorwa cyawe ca comedy, turetse comedy nta kindi gikorwa wowe ukora, turetse ibikorwa byawe vya comedy? Kiretse ibikorwa vya comedy, ikindi nsanzwe n'umunyeshuri. Usanzwe uri umunyeshuri? Yego. Wiga mu ya kangahe? Niga mu mwaka wa kabiri. Umwaka wa kabiri. Ndumva uragiye. Okay, Elija, wowe uvuka mu ntara yahe? Cimvuka mu ntara ya Muyinga, intara nziza cane yahezagiwe n'Imana. Okay, Elija, ufise abavyeyi? Bose, n'uwibatisima arahari. Babiri n'uwa gatatu? Yego. Canke n'uwa kane nyene ariho? Ni uwa gatatu w'ibatisimu. Ah. None Elija, mu bikorwa vyawe ukora, urazi ko ibikorwa vya comedy canke vy'amareresi bishobora bitwara uburyo burebure, hanyuma nawe ukaba wabwiye abanywanyi basanzwe bakurikirana Youth Media TV yuko ukora ku giti cawe. None nk'uburyo ushobora kuba uwo ukoresha ivyo bikorwa, woba bwoba buva he? Woba ubigenza gute, canke n'abavyeyi baba bagusapoti muri ico gikorwa? Uratuma nyine gwakora n'ikiyede rega, ni hatari ubwo ikihadi. None ko twumva yuko igikorwa ca comedy gitanga amafaranga, none wewe nta kuntu coba kimaze kukuvuvurira kugira ngo natwe ducorere? Ah, iryo nibanga. Nibanga ku giti canje kabisa. Mugabo uraducorera hariya niyo twaje inyuma ya kamera. Biravana. None ni yahe nyungu woba umaze kubona, woba umaze gukura mu gikorwa ca comedy? Inyungu umaze kubona, kenshi ndungura abagenzi, abagenzi nabo bakamfasha kuganira byinshi, bigatuma niyumvira byinshi byo gukora mu gikorwa canje ca comedy. None mu gikorwa, kuva utanguye igikorwa cawe ca comedy, nta kintu woba uvuga ati: "Iki kintu ndamaze kukironka, ndagihawe na comedy"? Okay, navuze ko nsanzwe ndi umunyeshure, niga muri kaminuza yigenga, mba ndiha minerval. Ya, birumvikana. Yego. Inyungu mumaze kuhabona, ndashobora kuvuga ati ndirihiye nk'inzu nk'ukwezi kumwe muhira, bakaba bararuhutse. Umva, nk'icyo ni ikintu gikomeye cyane ku muvyeyi. Cane. None Elija, ni cyahe ikintu woshobora guhamagarira urwaruka rw'Uburundi bivanye n'igikorwa cawe ca comedy wowe urimo? Okay, igikorwa no hamagarira nk'urwaruka bagenzanje ushobora gukora, nuko bokoresha inguvu bafise, bagakoresha umutwe. Ibikorwa ni byinshi birahari. Bicare hamwe, baje hamwe, bakoresha imbaraga bafise. Buke buke ibintu biraza. None Elija, hariho abantu bavuga yuko abantu baja muri comedy canke filime aba ari abantu b'ingeso mbi, baja mu bintu vyo kunywa itabi, mu bumaraya. None wowe ico kintu, bivanye n'uburambe wowe umaze muri ico gikorwa, wowe ivyo bo bavuga vyoba ari byo, canke wewe ubivuga kwiki? Ya, baribeshe cane. Baribeshe gusa, ni bimwe nyene by'urusaku. Uvuga ikintu utakirimo cyangwa utarondeye information zikwiye, usanga wihenze. Barabesha kabisa. None Elija, wavuze yuko uvuka mu ntara ya Muramvya? Muyinga. Muyinga. Sorry gato, Muyinga. Hanyuma tukaba tuzi yuko abavyeyi bakuriye muri izo ntara zaho haruguru, uriko urakora nk'ikintu ca filime canke ca comedy, kugira ngo bagitahure ushobora gusanga kitoroshe. Ahubwo birakorohera kugira ngo gikore, abavyeyi baguhe support? Abavyeyi kugira ngo babe bo bitahura, nuko kwanza bamanje kuba bakwizeye, kuko nabo barakureze, baba barabonye uburyo wagiye urakura, baba basanzwe bakuzi. Mu gihe rero wicatse ukabatahuza ivyo uriko urakora, barakumva pe. Okay, none nuwahe mwimbu woba umaze gushikana imbere y'abavyeyi wowe warakuye muri comedy, bakavuga ati: "Uno munsi Elija aratwemeje"? Umwimbu nawuvuze ko ndababwiye ati kuno kwezi ntimuzompa amahera y'inzu, nzoyiriha, nta ngorane. Ako baragashima pe. None uno munsi Elija aduze imuyinga, dufate nk'inshuti, abagenzi, ababanyi bamwakira gute, nk'uko baba bazi yuko ari umulegend wa comedy mu gisagara ca Bujumbura? Yo, turatwika hagashe. Urumva aho ciye n'ivyaci birasha. Sana. Elija, ndumva rero uri igihangange rero wewe. Haracabura akantu. Haracabura akantu? Yego. None ako kantu kugira kaboneke muri comedy habuze iki? Sinovuga ngo ni ikibuzo, ahubwo gusa nibaza yuko ari nkeka nk'umwanya muto, ariko ni ibintu tuguma dukosora buke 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 buke. Okay, Elija, nuwahe mu star ngaha mu Burundi wifuza ko wokorana collabo nawe? Yo, ndakunda Fizo cane. Fizo? Sana. Uramukunda cane? Yego. Urumva rero, nubwo uyobona ino video, yumve ko Elija ebana mushaka cyane. Asha, mu sana sana, ahubwo azondondere. None Elija, wowe umaze gukora igikorwa cyo kumurondera Fizo? Yo sha, ni kenshi kabisa. Yego. None vyagenze gute? Bakwishyuye gute? Waciye kuri bande? Bimeze gute? Abo gucako bama bahari imisi yose, nubwo bishika bigateba, ariko baraguha umwanya mukaganira, mukagira ibyo mushitseko. None Elija, wowe umaze kuganira na Fizo? Ego, biramaze gushika. Mwaraganiriye? Ego. None dufate bivanye n'inyota y'igikorwa waba wifuza gukorana nawe, yakwishyuye gute? Byagenze gute? Yarambwiye ati akanya kabonetse tushobora kuja hamwe, tukicara, tukaraba ico twokora kugira ngo dufashanye nk'abanyamuryango, nk'abenegihugu twese. None Fizo ko asanzwe ari umusitare muri entertainment ya music, nawe ukaba uri umukomedi, none muzokorana collabo muri music canke muzokorana collabo muri comedy? Ivyo twicaye hamwe turashobora kuvuga ati kadukora uku. Nkashobora kwinjira mu muziki gatoya kugira ngo basi ngerageze kuba noduza level ndiko, ko bajya ubona ko bari hejuru yacu gatoya. Hanyuma abanywanyi ba Youth Media TV, murumva yuko 2023 Elijah aje ari uwundi muntu. Sana. Araje kuhaturira, ahubwo abari mwicariye amajanja muhaguruke mushimike cyane. None Elijah, muri kano kanya ku bikorwa turiko turabandanya mu bikorwa bya comedy, nuwahe musitari wo hanze y'igihugu akina comedy wowe ushigikiye cyane kandi ukunda? Abo hanze? Kubera ururimi runcanga ca bingora kuvuga amazina yabo, nico kibazo. Wavuze ko uri umunyeshuri. Ibyo bishobora gucanga nka batwebwe twavyuka tuza gukangaza ugwiri. Ni kubera ntizerange, niyo mpamvu. Yego. Rero urumva rero kuva mu wa mbere kugeza aho ugeze mu wa kabiri mwize Ikirundi gusa, urumva nta rundi rurimi rwacamwo. Sha, mwarimu yarakunda kunsohora ati mu Gifaransa canke mu Congereza. Yarakunda kunsohora rimwe na rimwe. Urumva rero uno munsi amakosa tuyacakuyamwe kuri mwarimu wawe. Yego, nomubona. Imana imubabarire cyane. Amina, amina. None Elijah, mu kw'ishure ubu kugeza, wavuze ko uri umunyeshuri, ubu kugeza ubu waba uriko urakurikirana igisata kimeze gute? Ndimo ndakurikirana igisata c'ubuganga. Mu Kirundi bacitwa n'abaforoma. Mu Gifaransa ni soins infirmiers. Okay, none mu gisata waba uriko urakurikirana kw'ishure, Elijah yifuza ko azoba nde, ko azoba iki? Okay, ku bijanye n'ibisata ndiko ndakurikirana kw'ishure, ni igisata kijanye n'ubuganga. Ndifuza ko noshika kuri level nkitwa docteur. Yego. Elijah, wavuze yuko ishure wiga ko uriha minerval. Bivanye n'amikoro ubona abavyeyi bafise n'ukuntu baba bariko barakurihira ishure, n'icahe kintu Elijah avuga ati: "Je ninarangiza ishure nzokorera abavyeyi"? Ya, abavyeyi, mfatiye ko aho tuvuka ni mu misozi, sinobesha, ni hiyi iwacu mitumba, hakuno usanga abavyeyi nyene bibagora kuronka tumwe na tumwe. None Elijah, ko ivyo byose avuga yuko yoshobora gushikako, kugeza ubu ahageze ku ntambuko agezeko, arabona yuko bizohava bimworohera kubironka? Ndiko ndayibona. Uriko urabibona? Yego. None Elijah, muri kano kanya n'icahe ikintu wosaba abanywanyi basanzwe, abafanzi basanzwe bagukurikirana, kugira ngo nawe wumve motivation? Ico nobasaba ku banywanyi basanzwe bankurikirana, haba no ku mapaje yacu, nuko wogira inguvu zo gusharinga, bagasangiza ibikorwa vyacu ku bandi bagenzi, bikomeze gutera imbere cane. Yego. Hanyuma Elijah, ni ukuri ndagushimiye cyane. Murakoze. Hanyuma ndazi inzira yakuzanye urayibuka. None gasha noyibagira gute? Hanyuma tuguhaye kaze cyane kandi nkaba ndagushimiye cyane. Amina. Hanyuma abanywanyi musanzwe mukurikirana Youth Media TV, tukaba tubashimiye cyane. Kuri mikoro mwari kumwe n'igihangange Mr Joel hamwe na Elijah, inyuma ya kamera mwari kumwe na wa muhungu wanyu Nizi. Bye bye. Youth Media TV.